안녕하십니까. 점심 맛있게 드셨습니까? 오늘 기본적인 생각합시다. 직업 물어본 게 여러 개 있죠. 직업. What's your job? 그 직업이 job이에요. job. J-O-B. 전문적인 직업은 profession. 그 소명 있는 직업은 calling이나 vocation. 아르바이트는 part-time job. 전임은 full-time job. 일반적인 직업은 job이고, 그다음에 전문적인 profession, 소명감 있는 직업은 calling이나 vocation입니다. V-O-C-A-T, vocation. 그다음에 avocation 하면 A 하나 더 붙이면 부업입니다. avocation. 다시 한번 job. 그 occupation도 있네. occupation. 직업. 죄송합니다. occupation. 그다음에 전문적이면 calling. 죄송합니다. profession. 그다음에 calling, vocation은 사명감 있는 직업. 지금 물어볼 때는 what's your job? What do you do for a living? What are you? 그렇죠. 죄송합니다. 죄송합니다. 자, what's your job? What do you do for a living? What are you? 일반적인 직업은 job, occupation, 소명감, 사명감, calling, vocation, 그 다음에 전문적인 profession입니다. 아르바이트는 part-time job. 지금 물어볼 때 What's your job? What are you? What do you do for a living? What do you do for a living? 물어보고 있습니다. 제 책에도 요청했습니다. 아무튼 다시 한번 정리할게요. 아르바이트 part-time job, 전임 full-time job, 일반적인 job, occupation, 전문적인 직업은 profession, 그다음에 소명감과 사명감이 있는 직업은 calling이나 vocation, 부업은 avocation입니다. vocation, V-O-C-A-T-I-O인데 A가 들으면 휴가죠. vacation, 방학, vocation, 소명감 있는 직업. 자, 사랑하는 구독자 여러분, 오늘 하루도 금요일입니다. 불금입니다. 주말 잘 보내시기 바라겠습니다. 지금까지 20대의 마지막 로맨티스트 조셉이었습니다. 감사합니다.